jotto lamsoko Kokborok Academy YouTube channel tini norokni bagwi tuwi faikya 2019 ni je TRBT TET 2 exam ngoni aboni je aro Kokborok ni question pattern man Kokborok ni question je faimani a question paper no tini solve khalinai hingke naijai norok nugui makhana screen o je tam tongkha first o tolao rijak kokbom bwkhak no poriwi 61 number ni simi 65 number jora swrwngmungrok tamo swngmungrok ni kok phirok din sajago hingke tamo oborta asok porinani asok time kwrwi hingke ang je obono tamhnai oboni je swngmungni answer obono direct sasinai 61 number naidi question first tam saka borokni wansukma no tamo kwrak tei kwchwng khlai hinchngo borokrokni wansukma no tamo kwrak tei kwchwng khlai saka hingke oboni answer rwngnai tamo option B tamo sakni yaphang yarung tei laibuma no sinimung sakni yaphang yarung tei laibuma no sinimung 61 number ni question. Next question thani next question tongo hukumu chamui thangkhai tamo sau hukumu chamui thangkhe tamo hingkangke o 62 number ni answer rwngnai option A hukumu chamui thangkhe bosong belui thango bujikha 62 ni question ni answer rwngnai option A 63 ni naidi 63 ni answer rwngnai je tam sanjaka hayungo bayung haike tamo gunjurwi tongo chungo hingke hayungo bayung haike tamo gunjuri tong hingke 63 ni answer rwngnai tamo option C globalization option C globalization. Next question 64 tamo tripura hukumu bahaike taibo chung sana inchau hingkangke oboni answer rwngnai option B tamo jora kwchamni yaphang yarung tei jora kwtalni bubar bwthai rok no twiwi 64 number question ni answer rwngnai option B 65 ni question ni answer rwngnai 65 question wngkha yaphangni kokmangphil kokthai wngkha yaphangni kokmangphil mane bini tamo opposite word hingkangke yaphang hingkangke option B busuk. 70 number question wngkha 65 hingkangke yango 66 question number naidi 66 ni tamsaka kokborok wngkha grammar part faikya kokborok wngkha tamo kokborok wngkha chini kokborok wngkha tonal language hingkangke option C tamo khorang rwgjak kokthai. 67 number question naidi tabu kokborok kokdek je dialect mani bangla bai upabhasha rok jottoi kaibosok hini sajak hingkangke chini answer bwsok kaichuku 9 hingkangke oro chini answer kwrwi tamungnai option D correct answer ngai tamo 9 9ta kaichuku bujikha. 68 number question naidi 68 number question sajaka kokborokni swijak mangni kwcham kuk nukbari bobon chungo hingke tamo abo wngkha chini option C surya puja khonaimani shantimoi chakraborty bai tamo kokborokor utso sondani bijabo karijakmani. 69 number naidi kokborok bai swijak puila koktwma ni mung obo swijak saka hingke tamungnai option A tamo chethwang 1954 sabo sudono deborma sikrung sudono deborma puila koktwmai pia puila bijapni sakmangri karijakmani puila karijakmani koktwmai hingke tamungnai abo hingkangke hasuk khuribo wngnai 1956 ingko 1987. 70 number question faidi 70 number question wngkha kwtal koktwma boboti bijap hingke kwtal koktwma tamo 1954 bisio karijago kwtal koktwma abono kom thinai wngkha chini sikrung sudono deborma hingke kwtal koktwma tamo bo kaisa tamo kogrwbai blai hingkangke tamo o jaga chini abo kwrwi hingkangke chini oboni answer ngai option D tamo sakani thaisa phanai. 71 number question naidi chini hasteo mane chini haste Tripura hasteo Shri Mogbod Gita no kokborok sabok khlai chungo hingkake 71 question ni answer ngai option A Nandakumar Deborma sikrung 1986 bisio bo obono karika sapogwi karika sikya. 72 number question Tripura khakchangma khumbar boy bufru karijagan chungo hingkangke
tamo obono je Tripura khaksama khumbar bai sabsui sadhu khushi krishna sabo bo sadhu rotonmoni riyangni tamo bini khasuksa shishyo hingkangke abo bufur karijak hingkangke oboni answer ngnai tamo option D sakan thaisa phanoya bini soi answer hingkangke 1942 tamo 43 bujikha Firogi faidi tamni bijap unsunjago 73 number question nangka firogi faidi tamni bijap hingkangke firogi faidi tamo sonasaron deborma khoroksa resapna kwrung bo resapna kwrung bai nogoma tongkhlaya haini bagwi bihik bwsak tamo kaham ka maimase haini bagwi bihik bono kagi klang thangui bufani nogo thangi payo haini bagwi tamo obo wngkha kaklaima jorani koklop firogi faidi tamni bijap kaklaima jorani koklop bijap 78 wngkha 74 number question naidi simalung sakao holongni khum bijapno sikya sabo sinchungo simalung sakao holongni khum omo sikya sabo option C Nondokumar Debborma hingke 75 number question naidi holong kok sao bolong bisingo wngkha hingkangke holong kok sao tamo holong kok sao bolong bisingo sabo sikrung Chandrakanta Mura Singsar obo bob tamo bijap hingkangke obo wngkha option A koklop bijap 76 number naidi mun dodoro mun koktang bijapno sabo sinchungo hingke option A o tongo Sobita Debborma option B o tongo Komolia Debborma option C o tongo Nityananda Debborma hingkangke chini oro kebo tamo oro je sinyaini bumung mention khaijak haini bagwi tamo bini answer wngknai option D hingkangke mun dodoro mun koktang bijapno sabo hingkangke sikrung tam Norendra Debborma mun dodoro mun koktang bijapno sikya Norendra Debborma sititui siatutui thungnukno sikya tamsaka sititui siatutui o dramano sabo sinchungo hingke o dramano sikya chini option C sikrung Shamlal Debborma bujikha next question 78 o phaidi tamsaka seithai wngkha 78 question o sangka je seithai wngkha tamo seithai wngkha chini option B bini answer wngknai pungmungni seijakma mane seithai tamo letter ingreji bai hingkake bukugo je a I pungmani abono nung sei phunuka hingke abo tamo pungmungni seijakma seithai 79 question naidi no by ni obo tamo onchungo no by ni wngkha tamo obo wngkha tamo kokthai sinimari hingkangke tamo oro option o kokthai sinimari kwrwi haike tamo wngkha bini answer wngknai option D sakani thaisa phanoya 80 number question naidi 80 number question o tongo bonomali ano sinilia obo tamo bo kokbutango khobjagon chungo hingke tamo bo bonomali ano sinilia hingke tamo wngthanai obo wngkha ihi kokbutang tomung o jagao bonomali ano sinibun sakaka tamo wngnai option B I kokbutang sinilia pasunglia chalia nunglia e obo hairong khaka tamo ihi kokbutang 81 number naidi 81 number question wngkha kokborogo goron mung kokbokni sajago mane kokborogo tamsaka goron adjective noun ni tamo option A o tongo bwskango thepajago option B o tolo thepajago option C ulo thepajago option D sakani thaisa phanoya hingke tamo wngnai jefru naidi mung tamo noun hingke noren ni yago rang khokba tongo hedam ba noren tamo sarai kaham borok hingke puila tamo mung noun puila ongkhoro hingke goron adjective bufru ulo ongkhoro hingke tamo wngnai 81 number ni question ni answer wngknai tamo option C ulo thepajago 82 naidi 82 question ni answer wngkha bumungrogo thepajaknai ti bai juk wngkha chungo bumungrogo tabo mungrogo ta noun o thepajaknai o ti bai juk obo tamo thepajak chungo hingke tamo जों obo saimano sirbrui female gender ni waklai tabuk tamo wakiti ti bai hingka tamo wakiti tokiti juk bai hingka punjak khmani bujikha 83 o phaidi 83 question wngkha sobita kathi bai mai kolkhan chungo tolabai rijak kokbak bo tanghalago klai je kathi bai jagao naidi tamo
aro rigi rikha underline khairikha or je rwjakno tam bo kokbagok tanghalok bo kokbag tamo bo tanghalok klai sungo mane o kokbag bo tanghalok klai hingke tanghalok ni question obongkha tamo tangmani kathi bai mane tamo bai himanta kathi bai hingka tangmani instrument oro option o krei haini bagai sakani thaisa phanai 84 number question khumtia jadu kolija rwsabon sungo khumtia jadu kolija rwsabo obono tangjaknai khlai halogo selaike tamongnai sungo hingkangke obongnai tamo tabuk jeng tangphangni tamo tangjaknai thangka hingke tamo tangphangni logio bai tei kok selei bai jak ma thepau unsao hingkangke tamo wngnai tamo khumtia jadu kolija rwsabo hingke tangphang oro tangphang khlai halogo khlai jongkha hingkangke obono tangjaknai thangka hingke option C wngthanai khumtia bai jadu kolija rwsabjaknai tangjaknai eobo hai 85 number question naidi pedagogy o hapaikya naidi 85 o tongo rwngnok beramo kokborok phwrwngmani naimung wngkhan sungo rwngnok beram rogo mane school rogo kokborok phwrwngmani naimung tamon sungo hingkangke tamo जों of course chini swrwngno kokborok koktei literature no phwrwngnani bagui tamo masai toknai haideba hingkangke 85 number ni question nungnai option B kokborok koktei kokrwbai no phwrwngnani bujikha tak faidi 86 number 86 number ni question naidi 86 number tongo kokni bobo rungmung mane bo skill dokkota haman kokta language ni bai khani wansungmano buino janok unsao mane buino saklai nini khaw wansungmani mane kokni bisingtwi nung wansungmarokno kokni bisingtwi bo skill bai nung buino bwskango express khain sungo hingke abo wngkha tamo abo hingkangke sini option C samung bai swimung bujikha buini baike saiman hingka je buini saiman nai hingka botamung nai abo hingka option A khnamung bai porimung mane bini khnama bai botam sabono khnaka hingke bo a samani ba phwrwngmani porimung no tine buini tam sana nai abono bujogi mano niji bahaike khani wansungmano buino saklai man hingkangke abo hingkangke bukhukni samung bai tei swimung bai nung abono sawi mano tabo ang mayo khuitongkhangke ang mayo khuitongkhan sakangke bui bujinai hingke tabo nung abo saimaya nung tab seipan phunukha je ang mayo khuitongkhan sakangke sei phunukangke eobo haike tamo khani wansungmano o skill bai buino janogui mano 87 no naidi bobotui phwrwngnai no chererok chajak kuk easy question bobotui hingke option A wngnai class o kaham ke phwrwngmannai je kaham ke phwrwngmannai behave haideba bo kaham ke phwrwngmano hingke chererok botamo boron chajaknai 88 number naidi mullayon hege bai evaluation himani abo bai tamo option A o tongo chererok poriwideman abono amjogi naijago option B o chererok seideman bai abono amjogi naijago abo bongya option C o tongo class kuchugo kadrop tengkha abono naijago unsao hingke sini answer ngai option C mane evaluation ni bisingtwi chererok ni je full year kaisa bisini preparation no tamo amjogi naijago hingkangke bo kaham ke poriwo bo pass wngmano hingkangke eobo hai je next class o bono promotion khlai jamangkha eabo bini preparation bai bini performance bai naijakmani no hono hingke evaluation bai mullayon bai tam naijak class kuchugo kadrop tengkha abono naijago unsao 89 number naidi 89 number tongo chererokni bagi swnamjak sungmungrok mane question rok bahayengna nangon sungo chererokni bagi hingkangke obo tamongnai option C ingnai tangi himale chererokni omortei buddhi bai mochangjak ma ingnai jephurpan question tomung nung serai class nursery ni serai nung class 10 ni question khayake bo bahayking nai ba haini bagi ne chererokni omortei boni je mentality capability je wansukma bai gdaljak wngna nangnai okay 90 number last question 90 number question naidi 90 o tongo phwrwngblai tamo lesson plan ni khurchajaknai yakam thagrok wngkha je nangmani je khurchajaknai mani mungtham rok bobon sungo mane yakam tham hingka tamongnai chini option B luajima phwrwngmung tei amjongmung ingreji ba hingkangke tamo preparation presentation tei application luajima no hono preparation phwrwngmung no hono presentation tei amjongmung no hono application hingka oborok wngkha tamo 2019 ni je 2019 ni simin no TRBT TET 1 TET 2 o kokborok dajago hingke je first tamo kokborok ongkhormani je question swnamjakmani oborok wngkha
next video te kaisa year ni 2020 ni year ni je kokborok abono question no solve khailai hingke norok nasing tongdi hingke sajaka hingke video no norok like redi channel no subscribe khaidi tei norok palok no bo share khaidi jotono no hambai.